teraz teatrzyk biograficzny Bo ma zaszczyt przedstawić spektakl pod tytułem Kulisy prawdziwej historii Bo. Dzień dobry ludzie, z tej strony Pixel i zapraszam was na moje kolejne top 10 ulubionych rzeczy Sonika. Dziś zajmiemy się tematem, który łączy wszystkich, mam taką nadzieję, fanów Sonika. A jest to oczywiście muzyka. Innymi słowy, dzisiaj będą piosenki z wokalem, które najchętniej słucham z Uniwersum Niebieskiego Jeża, więc zapraszam. Numer 10. Sonic Boom, cover Crash 40 i Cash Cash. Oryginalny Sonic Boom nie za bardzo mi się podobało, ale gdy te dwie grupy połączyły siły, by stworzyć ostateczny cover, prawie popadłem w miłość do tej piosenki. Cover daje oryginałowi niezłego kopa i oczywiście teraz to mogę nazwać prawdziwym rockiem. Numer 8. Escape from the City, classic version. Techno i lekko rockowa. Osobiście zupełnie mi nie pasuje do poziomu, ale to może dlatego, że dokładnie znam oryginał. Ale jako osobna piosenka daje sobie tak dobrą radę, że trafiła tutaj zamiast oryginału. Jest niemożliwie padająca w ucho, gdy się ją usłyszy, nie sposób się jej pozbyć. Numer 6. All Hail Shadow, wersja Magna Fi. Wszyscy krzyczą Shadow, bohater wstaje znów. Piosenka zespołu Magna Fi dla gry Shadow the Hedgehog jako dobry ending. Wspaniały, chwycająca charakter ostatecznej formy życia i dodatkowo jej remix wykonany przez Crash 40 pojawi się w kolejnej grze Sonic the Hedgehog Next Gen. Teraz oba te zespoły połączyły siły i wspólnie nagrały jedną ostateczną wersję. Muzyka Crash 40 i wokal wokalisty Magna Fi. Numer 5. Chosen One. Kolejna piosenka z gry Shadow the Hedgehog, tym razem stworzona przez zespół Mona Lisa Overdrive. Może i All Hail Shadow dobrze opisuje samą postać Shadowa, ale Chosen One robi to perfekcyjnie, dodając jego uczucia w zakończeniu Neutral Hero, jak i ogólnie również go dobrze opisuje. Numer 4. His World, wersja oryginalna. Sonic the Hedgehog Next Gen, znany również pod nazwą Sonic 06. Czy lubicie tą grę, czy ją nienawidzicie, to i tak wszyscy się pod jednym zgadzają. Muzyka. To jest jedna rzecz, o którą nikt nie narzeka w tej już sławnej grze. Wersji His World jest bardzo dużo, przynajmniej z pomocą panowskich remixach. A nie pomaga też fakt, że w grze jest jej dużo użytek. Na przykład finałowy boss. Ale oryginał najbardziej do mnie trafił. Piosenka została wykonana przez kapelę Zebrahead i sami również zrobili jej remix. In this world.
Numer 3. I Am All of Me. Główny temat muzyczny gry Shadow the Hedgehog, wykonany przez zespół jakże już znam, dobrze znany Crash 40. Piosenka z gatunku metal, która bardzo dobrze opisuje mroczny ton gry, pojawia się 3 razy w samej grze. To swoją drogą w porównaniu do His World jest strasznie mało. Live and Learn. Jedna z najbardziej epickich i najbardziej znanych utworów, poza Gargoyle Fest, z uniwersum Sonica, co też pokazuje fakt, że do dzisiaj jest ona wspominana przez Sonic Team, jak i to, że w grze, w której zadebiutowała Sonic Adventure 2, była używana do bólu. I nie było to nic złego, tak samo jak to było z His World i Sonic Next Gen. Numer 1. What I'm Made Of. Piosenka mego dzieciństwa, wykonana dla finałowego bossa gry Sonic Heroes przez zespół Crash 40. Idealnie pasuje jako piosenka do ostatecznego końca i Metal Sonica. A więc to by było na tyle. Możecie podzielić się również swoimi listami ulubionych piosenek, albo też podzielić się opiniami na temat tych, których wybrałem. Mam nadzieję, że wam się podobało, więc do zobaczenia i pa pa!